مسؤول في توجيه والإرشاد في من مدينة المنورة، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك له وأهله. فنرجو من الإخوة جميعا الاستفادة، التنبيه والانتباه والاستفادة من شيخنا، وهذه الفرصة نادرة وثمينة لنا، ولذلك أرجو منكم الانتباه. اكتب ما قاله الشيخ واستفيدوا منه. فكما عينت في بعض الإخوة أن يراقب. طيب. Ayo ikhwah semua, ana harap bagi yang SMP diperhatikan semuanya, antum mengambil faedah, jaga adab-adabnya, terutama yang SMP, isim aman diperhatikan, diperhatikan adik-adiknya. Fadhal Syekh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله خيرا ما يجزي نبيا عن أمته وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره وسار على هداه إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة في هذا اللقاء العلمي المبارك في بيت من بيوت الله مع طلبة من طلبة العلم الشرعي الذين هم ورثة الأنبياء والسائرين على طريق الجنة إن شاء الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: العلماء هم ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. نسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل هذا الفضل العظيم على وراثة النبوة وعلى طريق الجنة، اللهم آمين. ثم اعلموا أيها الإخوة أننا نلتقي في هذا اللقاء من أجل أن يستفيد بعضنا ببعض، وهناك في لقائنا هذا بعض النصائح التي تتعلق بطلب العلم الذي أنتم بصدده. نصائح مهمة تحتاجها أنت كطالب علم شرعي حتى تحسن أداءك، وحتى تكون طريقك في هذا السبيل طريق صالحة وممهدة وتؤدي إلى الهدف الذي تنشده. فسوف يكون لقاؤنا اليوم بإذن الله في آداب طلب العلم، فأرجو الانتباه وحسن الإنصات والفهم، سواء لمن كان يستطيع أن يفهم العربية أو من لم يستطيع عن طريق أخونا الأستاذ المترجم. بارك الله فيكم. Syekh hafizahullah ta'ala membuka dengan memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan beliau iringi dengan doa-doa. Kata Syekh, ahlan wa sahlan pada pertemuan ilmu ini di salah satu dari rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala bersama para talibul ilmi, para orang-orang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka adalah pewaris para nabi ahli waris dari para nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya al ulama warathatul anbiya, bahwasanya mereka para ulama, para penuntut ilmu adalah ahli waris dari para nabi. Kemudian dan juga dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa yang menuntut suatu jalan dalam rangka
mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan-jalannya menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, pertemuan kali ini adalah pertemuan yang kita saling membagi faedah, saling memberikan manfaat antara sesama kita, yaitu antara penuntut ilmu. Kata beliau, di antara hal penting yang perlu diperhatikan oleh seorang talibul ilmi agar perjalanan dalam menuntut ilmu itu benar adalah dia memperhatikan adab-adab di dalam menuntut ilmu. Oleh karenanya, kata Syekh, pada pertemuan kali ini beliau akan memberikan wasiat-wasiat yang penting bagi para penuntut ilmu. Adab-adab yang perlu diperhatikan oleh para penuntut ilmu. Sampai begitu juga kepada semuanya, bagi yang faham bahasa Arab atau tidak faham yang bahasa Arab. Bagi yang tidak faham nanti akan dibantu oleh penerjemah. أول الآداب التي يوصى بها في هذا الطريق الإخلاص، إخلاص النية لله تعالى، وحسن القصد والتوجه، وأن تجعل نيتك في هذا الطريق أولا وآخرا نيل مرضات الله تعالى والتقرب منه سبحانه وتعالى، ونيل الطريق التي تعبد بها الله تعالى، لأنك بهذا العلم تتمكن من عبادة الله على الوجه الصحيح. بدون العلم لا تستطيع أن تعبد الله كما ينبغي، وأنت إنما خلقت لعبادة الله كما يقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإخلاص النية هي أول ما ينبغي أن يحرص عليه طالب العلم، لأن هذه النية إذا أخلصها لله فإنه ينال بذلك الأجرين معا أو الهدفين معا، الهدف الدنيوي والهدف الأخروي. لأن الإنسان إذا قصد بعمله الآخرة فإن الله يسهل له الدنيا والآخرة، بينما لو قصد بهدفه الدنيا فقط فإنه لا ينال من الدنيا إلا القليل الذي كتبه الله له، ولا ينال من الآخرة تماما. الله تعالى يقول: من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. يعني أنت بدل أن تقصد بعملك وخاصة العلم مجرد الدنيا عليك، فإذا فعلت هذا فإنك تخسر الدنيا والآخرة، بينما لو قصدت بعلمك الآخرة تحصل على الدنيا والآخرة. من كان يريد حرث الآخرة نزل له في حرثه، نزل له في حرثه. من كان يريد حرث الآخرة نزل له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب، وما له في الآخرة من نصيب. يعني الذي يقصد بعمله الدنيا الله سبحانه وتعالى يعطيه منها شيء بسيط، بينما الذي يريد الآخرة يعطيه الله زيادة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد بعمله الآخرة جعل الله غناه في قلبه وأتته الدنيا صاغرة، ومن جعل نيته في الدنيا جعل الله فقره بين عينيه ولم يأتي من الدنيا إلا ما كتب له. فإذا هذه مصلحة عظيمة ينبغي أن نحرص عليها، وهي أن نجعل الدنيا الآخرة هي هدفنا ورضا الله هي غايتنا، لأن الله تعالى يقول: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، يعني أخلص دينك لله، هذا الذي أمرت به. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، يعني أنت إذا نويت بعملك الدنيا فإنك لا تنال مما تتمنى شيئا، بينما لو أردت بعملك الآخرة فإنك تنال منها وتنال من الدنيا. وأسوأ ما ينويه طالب العلم هو أن يجعل نيته في العمل في العلم الشرعي الآخرة، فيكون ممن توعدهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم أول من تسعر بهم النار. أول من يوضع في النار رجل تعلم العلم من علوم الشرع من أجل أن يقال عالم، فيؤتى به يوم القيامة فيقال: لما تعلمت العلم؟ فيقول: تعلمت لوجهك يا ربي. فيقول الله: كذبت، إنما تعلمت ليقال عالم، فيؤمر به فيلقى في النار.
وقال صلى الله عليه وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يريد به إلا الدنيا لم يجد ريح الجنة. إذن هذا وعيد ينبغي أن نحذره يا إخواني. يا أبنائي اجعل نيتك رضا الله، اجعل نيتك رفعة الدرجات عند الله، اجعل نيتك رفع الجهل عنك حتى تعبد الله كما ينبغي. أخلص في نيتك يرفعك الله درجات، كما قال تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. اجعل نيتك أن تحصل على خشية الله، كما قال الله تعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. نعم. Syekh Hafizahullah Ta'ala melanjutkan adab yang pertama yang perlu diperhatikan oleh seorang thalibul ilmi adalah mengikhlaskan niat kepada Allah Subhanahu wa taala. Memperbaiki niat, tujuan di dalam menuntut ilmu. Dari awal dia menuntut ilmu hingga akhir dia menuntut ilmu. Hendaklah dia meniatkan dalam menuntut ilmu itu dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia niatkan dengan menuntut ilmunya agar dia dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang benar. Karena seseorang tidak mungkin dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan benar kecuali dengan ilmu. Karena tugas seorang manusia ketika diciptakan di muka bumi ini adalah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Kemudian beliau juga menyebutkan hadis bahwasanya apabila seseorang di dalam perjalanannya menuntut ilmu dia mengharapkan dunia, maka dia akan mendapatkan kerugian dunianya dan akhiratnya. Akan tetapi apabila seseorang meniatkan di dalam menuntut ilmunya akhirat hanya Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan keuntungan dunia dan tambahan di akhirat nanti. Kemudian Syekh Hafizahullah taala mewanti-wanti lagi dengan mengatakan bahwasanya perhatikanlah ketika kita meniatkan di dalam perjalanan menuntut ilmu ini mendapatkan dunia, maka dia tidak akan mendapatkan dunia kecuali hanya sedikit, atau bahkan dia akan mendapatkan kerugian dari dunia tersebut. Bahkan yang lebih parahnya dia akan mendapatkan kerugian di akhirat kelak. Kemudian Syekh Hafizahullah taala menunjukkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, barang siapa yang meniatkan dalam perjalanannya menuntut ilmu adalah dunia, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan kefakiran di depan matanya. Dan barang siapa yang meniatkan di dalam perjalanannya dalam menuntut ilmunya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengkayakan dia dan Allah akan mengumpulkan perkaranya, akan memudahkan seluruh perkaranya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menyebutkan innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal-amal itu tergantung dari niatnya. Dan hal yang paling buruk yang dilakukan seorang penuntut ilmu adalah dia murni di dalam perjalanan menuntut ilmunya hanya mengharapkan dunia tanpa mengharapkan akhirat sedikit pun. Orang seperti ini akan diancam dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sana ada tiga golongan yang mereka akan dilemparkan ke dalam api neraka. Di antaranya orang yang menuntut ilmu. Dia menuntut ilmu agar dia dikatakan seorang alim. Ketika dipanggilkan kepada dia, mengapa kamu menuntut ilmu? Dia mengatakan, saya menuntut ilmu karena engkau ya Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, engkau dusta. Engkau menuntut ilmu agar engkau dikatakan seorang alim. Oleh karenanya, Syekh dalam hadis yang lain bahwasanya barang siapa yang menuntut ilmu mengharapkan dunia, maka dia tidak akan mendapatkan baunya surga. Makanya kata Syekh, wahai anak-anakku, perbaiki niat kalian. Jadikan di awal perjalanan menuntut ilmu ini mengikhlaskan niat, karena orang-orang yang mengikhlaskan niat akan dimudahkan dalam perkara menuntut ilmunya. Allah Subhanahu wa taala mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala mereka adalah para ulama.
الوصية الثانية يا أبنائي ترك المعاصي. احذر المعاصي فإنها سبب لعدم البركة وضياع العمر وبطلان العمل وحبوط الجهد والكسل وضياع الثمرة. المعاصي احذر أن يجدك الله حيث نهاك، واحذر أن يفقدك حيث أمرك. كن سباقا للطاعة، مقيما للصلاة، عابدا لربك على الوجه الذي ينبغي. واحذر أن يغريك الشيطان وتضحك عليك نفسك الأمارة فتغريك بأن تعصي الله، فإنك إذا عصيت الله جعلت بينك وبين علم الله بينك وبين العلم الشرعي جعلت بينك وبينه حاجز. يقول الإمام الشافعي: شكوت إلى وكيع سوء فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني ونور الله. ما شاء الله، يعني أنتم حافظين هذا البيت. إذن معناته أنتم تعلمون أن المعصية هي أكبر شيء يحجب نور الله عنك، لأن نور العلم هو نور الله. فأنت إذا عصيت الله جعلت بينك وبين نور الله حاجز، لأن الله لا يعطي نوره لعاصي. فإذا أردت العلم الشرعي احذر من المعصية، احذر أن تتأخر عن الصلاة، احذر أن تكذب أو أن تغتاب أو أن يغريك الشيطان فتؤذي أخاك بسوء أو أن تقع في فاحشة أو منكر أو غير ذلك. انتبه للشيطان لا يغريك، واحفظ نفسك من أن تقع في معصية الله، وكن على منهاج التقوى. الله تعالى يقول: واتقوا الله ويعلمكم الله. يعني إذا أردت أن يعلمك الله ويعطيك العلم الصالح والعلم الشرعي فعليك بتقوى الله. تقوى الله هي مفتاح علم الله، وتقوى الله معناها إطاعة أوامره واجتناب نواهيه. لا يحفظك الله حيث أمرك ولا يجرك حيث نهاك. هذه تقوى الله، تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية باتباع أوامره واجتناب نواهيه. هذا هو السبيل إلى العلم الشرعي. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، والفرقان هو النور الذي أنزله الله تعالى. وأنزلنا إليكم نورا وكتابا مبينا. هذا النور هو العلم الذي أنزله الله تعالى على أنبيائه، وكتب من خلاله الهداية لمن يتبعه من الخلق، فمن يتبع هداية فلا يضل ولا يشقى. هذه الهداية وهذا النور لا تناله إلا بالطاعة. وإذا وقعت في معصية فاتق الله وتب فورا. علاج المعصية إذا وقعت فيها التوبة المباشرة. أقلع عن الذنب أولا، اندم على ما فات، اعزم على أن لا تعود. 3 شروط هذه إذا حققتها فإن التوبة تقبل، والمعصية إن شاء الله يزول أثرها ويبدلها الله إلى حسنات. فأولئك إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Kemudian adab yang kedua yang disebutkan oleh Syekh Hafizahullah Ta'ala yang perlu diperhatikan oleh seorang penuntut ilmu adalah meninggalkan kemaksiatan. Syekh mengatakan kemaksiatan merupakan sebab tidak diberkahinya suatu ilmu, sebab sia-sianya umur di dalam menuntut ilmu. Di antara sebab sia-sianya seseorang terhalangi mendapatkan athar dari suatu ilmu. Oleh karenanya Syekh Hafizahullah Ta'ala menasihatkan kepada kita untuk bersegera, berlomba-lomba dalam ketaatan, berhati-hati di dalam makar-makar syaitan. Ketahuilah, kata Syekh Hafizahullah, bahwasanya kemaksiatan merupakan penghalang antara kita dengan ilmu. Sebagaimana perkataan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Syafi'i mengadu kepada gurunya Imam Waqi bahwasanya beliau mendapati hafalannya buruk. Kemudian Imam Waqi menasihatkan kepadanya untuk meninggalkan kemaksiatan, karena sesungguhnya ilmu adalah cahaya
dan cahaya Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin diberikan kecuali kepada orang-orang yang meninggalkan kemaksiatan. Syekh Hafizahullah mengatakan, ya akhi, apabila engkau ingin mendapatkan ilmu syar'i, berhati-hatilah dari kemaksiatan. Berhati-hatilah dari menyia-nyiakan salat. Berhati-hatilah dari kedustaan, dari menyakiti saudaramu dan perbuatan dosa-dosa yang lain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaqullah wa yu'allimukumullah." Bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkan kepada kalian ilmu. Karena takwa merupakan kunci untuk seseorang dapat mendapatkan ilmu. Oleh karenanya, hakikat takwa itu adalah seseorang menjalankan perintah dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Apabila kalian bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjadikan furqan, menjadikan bagikan agar kalian mendapatkan cahaya atau ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa man ittaba'a hudaya la yadhillu wa la yashqa." Barang siapa yang mengikuti petunjukku, maka dia tidak akan tersesat dan tidak akan celaka. Kata Syekh, perhatikanlah para penuntut ilmu. Apabila kita terjatuh di dalam dosa, maka bersegeralah kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersegeralah di dalam melaksanakan taubat. Dan taubat tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali terpenuhi 3 syarat. Yang pertama, seseorang meninggalkan taubat tersebut, berazam agar tidak terjatuh pada dosa yang sama. Kemudian Syekh Hafizahullah taala menyebutkan ayat, barang siapa yang tobat, man taba wa amana wa amila amalan salihah. Barang siapa yang dia tuh bertobat, beriman, maka Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan dosa-dosa yang dia telah lakukan menjadi suatu kebaikan-kebaikan untuknya. من الآداب التي التزمها سلفنا الصالح وتعلمناها من شرعنا الحنيف ووردت حتى في القرآن بالنسبة لطالب العلم الحرص على الرحلة في طلب العلم، وأن يحرص طالب العلم على أن يتلقى العلم في بلده أولا، ثم بعد ذلك يبحث عن بلد أخرى يتلقى فيها مزيدا من العلم. هذه الرحلة هي من الأدب القرآني ومن السلوك النبوي. ففي القرآن نجد قصة نبي من أنبياء الله من أولي العزم سافر مسافة طويلة ليطلب العلم من شيخ بلغه أنه يعلم علما لا يعلمه. من هو هذا النبي وأين وردت قصته؟ قل لهم السؤال يا شيخ. من هو هذا النبي الذي رحل لطلب العلم وأين وردت قصته؟ من أولي العزم من الرسل. نعم، من أولي العزم. موسى عليه السلام. أنت طالب ولا معلم؟ طيب أحسنت. موسى عليه السلام أين وردت قصته؟ في سورة الكهف. أحسنت. من يعرف يقرأ لنا الآيات التي وردت في قصة موسى؟ مع مين؟ من العالم الذي راح موسى ليتعلم منه؟ إيش اسمه العالم الذي ذهب موسى ليتعلم منه؟ من يعرف اسمه؟ من اسمه؟ الخضر. أحسنت. الخضر هو العالم الذي ذهب موسى ليتعلم منه، وقد قص الله لنا قصته في سورة الكهف. قال تعالى: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. يعني لو جلست حقب أزمنة طويلة لن أرجع حتى أصل إلى مجمع البحرين. لماذا؟ لأن الله قال له عند مجمع البحرين ستجد العالم الذي يعلم ما لا تعلم. فعزم موسى على السفر، وعزم على سفر طويل أو أمضي حقبا. فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما جاوز قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. يعني الله سبحانه وتعالى قال له الموضع الذي تنسى فيه الحوت هو الموضع الذي ستجد فيه هذا العالم. علم موسى أن الموضع الذي يجد فيه هذا العالم هو نفس الموضع الذي فقد فيه الحوت، فرجع قال ذلك ما كنا نبغي فإيش؟ فارتد على آثارهما قصصا، يعني يمشين على الأثر. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. إذن هنا موسى وهو نبي يوحى إليه، بل هو كليم الله، كليم الله، يعني ليس فقط نبي عادي، بل هو كليم الله، كلمه الله تعالى مباشرة عند الطور، واضح؟ وهو من أنبياء الله وأولي العزم. مع ذلك قال ذهب لهذه المسافة كلها حتى لقي هذا الرجل الصالح وطلب منه أن يعلم. إذن هذا تأكيد على أهمية العلم وعلى مشروعية السفر من أجل العلم. وكذلك عندنا من السنة شواهد على هذا. هذا جابر بن عبد الله واحد من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، سافر من المدينة إلى الشام، صحابي جليل من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، عنده علم النبي صلى الله عليه وسلم وتربى على مائدة النبوة وحصل على العلم النبوي مباشرة من فم النبي صلى الله عليه وسلم وكان ملازما له. ومع ذلك لم يكسل عن أن يذهب مسافة شهر كامل من المدينة إلى الشام من أجل حديث واحد أخذه من عبد الله بن أنس. إذن هذا دليل على إيش؟ على أهمية السفر والارتحال من أجل طلب العلم. حتى إذا سمعت أن هناك شيخا عنده علم مثلا تريد أن تحصل عليه، تريد أن تتعلم منه النحو، تتعلم منه الفقه، الحديث، الأصول، أي علم، تذهب إليه سواء في مدينة أخرى غير مدينتك. ومن أهم وأفضل ما يسعى إليه طالب العلم في هذه البلاد خاصة بالنسبة للرحلة هو أن يحرص بعد أن ينتهي من دراسته في معهده هذا أن يبحث عن وسيلة ليدرس ولو سنة واحدة في بلد من بلدان العرب. لماذا؟ حتى يتعلم اللسان العربي. اللسان العربي ضروري جدا لطالب العلم الشرعي، لأنه لا سبيل إلى العلم الشرعي إلا بهذا اللسان، وهذا اللسان ما تستطيع أن تتقنه بأفضل طريقة وأسهل وأسرع أسلوب إلا باستعمال اللسان ومحاكاة أهله. وهذا أين تجده؟ في بلاد العرب. بلاد العرب مثلا كثيرة، السودان، اليمن، السعودية، مصر، الشام، الأردن، المغرب العربي، أي بلدة من بلاد العرب يتيسر لك أن تذهب إليها ولو تمكث فيها سنة واحدة فقط تتعلم اللسان. هذا من أعظم ما ينبغي أن تسعى إليه، لأن اللغة العربية هي أهم ما تحتاجه في هذا الطريق، لأن بدونها لن تستطيع أن تتعلم العلم الشرعي ولن تستطيع أن تعبد الله كما ينبغي، لأن الله لا يعبد إلا بكتابه وكتابه بالعربية، وشرعه لا يمكن أن تصل إليه إلا عن طريق كتابه وسنة النبي صلى الله عليه وسلم وكلها بالعربية. فإذا كنت لا تحسن العربية كيف لك أن تصل إلى ذلك؟ نعم. Kemudian Syekh melanjutkan, di antara adab yang perlu diperhatikan seorang talibul ilmi dalam menuntut ilmu yang perlu dipegang kuat, dan ini merupakan jalannya para salafun saleh, dan itulah yang kita ambil dari guru-guru kita. Kata Syekh adalah melakukan perjalanan menuntut ilmu dan bersemangat di dalam menuntut ilmu, baik yang ada di negeri antum atau di luar dari tempat antum tinggal. Kata Syekh, melakukan perjalanan di dalam menuntut ilmu ini merupakan kebiasaan para ulama dari zaman ke zaman, dan ini merupakan tabiat di dalam seseorang ingin mendapatkan ilmu. Apabila seseorang ingin mendapatkan ilmu, hendaklah dia keluar dari tempat, dari negerinya, dari rumahnya agar mendapatkan ilmu.
Kata Syekh, di antara cerita yang sangat bagus tentang perjalanan menuntut ilmu adalah perjalanan seorang nabi yang mulia, yaitu nabi di dalam golongan ulul azmi, yaitu Nabiullah Musa alaihi salam, yang Allah ceritakan secara lengkap dalam surat Al-Kahfi, yang dimana Nabi Musa alaihi salam berazam untuk menuntut ilmu, mencari ilmu kepada seorang nabi juga yang bernama Khidir, yang dimana Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala ceritakan, Nabi Musa mengatakan, saya akan keluar melakukan perjalanan yang sangat jauh, amdiya huquba, perjalanan yang sangat jauh, saya tidak akan pulang ke negeri saya kecuali saya telah mendapatkan ilmu tersebut. Di dalam kisah tersebut bahwasanya Nabi Musa melakukan perjalanan yang dimana dia terlupakan ikan bekal yang dia bawa. Kemudian setelah melakukan perjalanan yang sangat jauh, beliau diingatkan dengan ikan tersebut. Ternyata ikan yang tempat terlupanya ikan tersebut, disitulah pertemuan antara Musa dan Nabi Khidir. Kata Syekh, perhatikanlah ini bagaimana seorang nabi mulia, dia berusaha keluar melakukan perjalanan di dalam menuntut ilmu. Ini kata Syekh Hafizahullah, pentingnya melakukan perjalanan di dalam menuntut ilmu. Kata Syekh Hafizahullah ta'ala, perhatikanlah seorang sahabat mulia, seorang sahabat yang mengambil ilmu dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, mengambil ilmu dari orang yang paling mulia. Beliau rela melakukan perjalanan dari kota Madinah menuju kota Syam dengan waktu yang cukup lama, yaitu 1 bulan, hanya mengharapkan satu hadis Nabi sallallahu, satu hadis saja. Kata Syekh, oleh karenanya, wahai para anak-anakku, bersemangatlah kalian di dalam melakukan perjalanan dalam menuntut ilmu. Ketika kamu ingin belajar fikih, usul fikih, atau pelajaran-pelajaran yang lain yang dibutuhkan di dalam kehidupanmu, dan itu tidak mungkin antum dapatkan kecuali dengan keluar, maka keluarlah. Baik itu ada di daerahmu atau harus keluar ke luar negeri. Kata Syekh, di antara hal yang perlu ana ingatkan juga, kata Syekh, di dalam perjalanan menuntut ilmu ini adalah antum harus memperhatikan bahasa Arab. Ketika antum sudah selesai belajar di negeri, di kota antum, hendaknya antum keluar ke negeri-negeri Arab untuk mempelajari langsung bagaimana mempelajari bahasa Arab. Karena kata Syekh, bahasa Arab adalah bahasa yang sangat penting. Seseorang tidak mungkin dapat menuntut ilmu dengan baik kecuali dengan bahasa Arab. Oleh karena kata Syekh, ketika antum sudah belajar ketika antum sudah belajar di negeri antum, usahakan antum keluar dari negeri antum. Misalkan ke negeri Sudan, negeri Mesir, Urdun, Maghrib, Maroko, atau negara-negara Arab, walaupun cuma 1 tahun, untuk mempelajari langsung bahasa Arab dari orang-orang Arab. Karena ketika kita sudah memahami bahasa Arab dengan baik, maka kita akan dipermudah untuk mendapatkan ilmu-ilmu agama yang lain. ثم أيها الأبناء، هناك آداب معينة تخص طالب العلم بالنسبة لتعامله مع معلمه، وآداب تخصه في تعامله مع درسه، وهناك آداب تخصه في تعامله مع نفسه. إذن 3 أنواع من الآداب ينصح ويجب على طالب العلم أن يعرفها ويلتزمها. كيف يتعامل مع شيخه، كيف يتعامل في درسه، كيف يتعامل مع نفسه. أول هذه الآداب ما يتعلق بالشيخ. ماذا يجب عليك في تعاملك مع شيخك؟ أول أدب، أنت بعد هذه المرحلة ستحتاج إلى أن تبحث عن مرحلة أعلى أو مستوى أعلى من التعليم. ماذا عليك أن تفعل في هذه الحالة عندما تصل إلى هذه المرحلة؟ أن تحسن اختيار من تتعلم منه، أن ترسل اختيار المعهد الذي تلتحق به
في المرحلة التي بعد هذه. أو إذا أردت أن تتلقى العلم عن طريق شيخ يجب عليك أن تحسن اختيار هذا الشيخ، لأن ابن سيرين يقول إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. فأنت لا تأخذ العلم عن أي شخص، تدخل النت هكذا وتبحث، تريد أن تدرس النحو مثلا، تكتب درس النحو، فإذا يطلع لك فيديو تتبعه، لا، ما ينفع هذا. هذا لا ينال به العلم الرزين. العلم الرزين يتلقى من المشايخ مباشرة، الذين تأكد طالب العلم من ايش؟ من صلاحهم وأمانتهم. وهذا يتطلب منك أمرين. الأمر الأول الاستشارة، تستشير من حولك، من العالم الذي يصلح لتدريس الفقه. تريد أن تدرس الفقه مثلا، تريد أن تتخصص في الفقه، تريد أن تلتحق بجامعة مثلا شرعية، تريد أن تدخل معهد شرعي، تسأل أهل الخبرة ما هو الشيخ المناسب لي حتى أتعلم على يديه الفقه الحنبلي مثلا. ما هي الجامعة التي تناسبني حتى أحصل على بكالوريوس مثلا في الشريعة؟ ما هو المعهد الذي يناسبني حتى أحصل على دبلوم في التربية مثلا، أو دبلوم في الدعوة؟ تسأل الناس. هذه الخطوة الأولى. إذا عرفت المكان المناسب من خلال السؤال، وطبعا إذا سألت لابد أن تجد من يجيبك، واضح؟ بعد ذلك تأتي خطوة الاستخارة، تستخير الله. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم الصحابة الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمهم السورة من القرآن. فكان يقول صلى الله عليه وسلم: إذا هم أحدكم بأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة، ثم ليقل: اللهم إني أسألك بعلمك، إلى آخر دعاء الاستخارة الذي تجدونه موجود في المدونات. تستخير الله، ثم تستشير الناس، ثم تستخير. بعد ذلك تقدم على اختيار المعلم الذي يناسبك دينا علما وورعا وتقوى. هذه الخطوة الأولى بالنسبة لاختيار المعلم. بعد أن تختار المعلم يجب أن تكون متواضعا بين يدي هذا المعلم، تكون متواضع في غاية الأدب، لا ترفع صوتك عليه ولا تناقشه، ومطيع له ولين الجانب تجاهه، لا تماريه ولا تجادله. إذا أحسست منه بخطأ إياك أن ترد عليه مباشرة في وجهه أو في مجلس الدرس، إنما اتركه حتى تجد فرصة يكون فيها خاليا ومرتاحا ومنشرحا، ثم أعرض عليه المسألة التي أشكلت عليك. ثم احرص أخي على أن تكون متأدبا في مجلس شيخك مع زملائك، واحرص على حضور الدرس وعدم الغياب من أول الدرس إلى آخره. هذه كلها آداب عليك أن تلتزمها مع شيخك. اختيار الشيخ أولا، التواضع معه، حسن الأدب، حضور الدروس وعدم الغياب عنها، عدم مماراة الشيخ ولا مجادلته. نعم. Kemudian Syekh melanjutkan di antara adab yang perlu diperhatikan oleh seorang penuntut ilmu adalah dia memperhatikan adabnya ketika bersama gurunya. Kata Syekh, ada 3 poin adab yang berkaitan dengan seorang penuntut ilmu. Yang pertama, adab bersama gurunya, kemudian adab bersama dirinya sendiri, kemudian adabnya dengan pelajaran yang akan dia pelajari. Syekh hafizahullah ta'ala, seseorang antum ketika belajar ilmu agama akan berpindah dari satu tahap ke tahap yang berikutnya, dari tahap yang kecil menuju ke tahap yang lebih tinggi. Ketika kamu akan berpindah kepada tahap yang lebih tinggi, maka kamu akan mencari guru pesantren atau ma'had
yang kamu inginkan untuk mengembangkan ilmumu. Kata Syekh, ketika kamu ingin memilih ma'had atau guru, hendaklah kamu memperhatikan ma'had atau guru yang akan kamu mengambil ilmu darinya. Syekh kemudian menukilkan perkataan Al-Imam Ibnu Sirin bahwasanya ilmu ini adalah agama. Hendaknya kalian melihat dari siapa kalian mengambil ilmu tersebut. Jangan antum ketika mengambil ilmu itu bersandar kepada Google, internet. Ketika mencari pelajaran nahwu atau pelajaran yang lainnya, kemudian antum melihat dari Google. Ini tidak akan bermanfaat. Ilmu-ilmu yang seperti ini adalah ilmu yang tidak kuat, tidak kokoh. Hendaklah seseorang ketika mengambil ilmu, ambillah dari guru. Langsung belajar kepada guru. Ini akan membuahkan suatu ilmu yang kokoh. Syekh memberikan dua hal seseorang ketika sebelum melangkah melakukan menuntut ilmu. Yang pertama, al-istisyarah, yaitu dia bermusyawarah, meminta pendapat, bermusyawarah, meminta nasihat kepada orang yang alim, kemana pondok, guru, tempat dia mengambil ilmu. Misalkan kata Syekh, belum memberikan beberapa contoh, kita ingin belajar fikih atau ilmu syar'i lainnya, atau ingin mempelajari fikih Hambali, atau ingin mendatangi suatu ma'had atau diploma atau dalam ilmu-ilmu syar'i yang lainnya. Kata Syekh, hendaklah kita bermusyawarah dengan orang-orang yang baik yang akan mengarahkan kepada kita kepada pilihan yang tepat. Ketika kita bermusyawarah kepada orang yang tepat, maka dia akan mengarahkan kepada kita pilihan-pilihan yang baik. Setelah kita bermusyawarah, kemudian yang kedua kata Syekh al-istikharah, yaitu ketika beristikharah kepada Allah Subhanahu wa taala, ditentukan pilihan yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan istikharah kepada para sahabat sebagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajarkan Al-Qur'an kepada mereka, yaitu agar mereka selalu beristikharah, bersandar, meminta pilihan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap pilihan-pilihan mereka. Kata Syekh hafizahullah taala, seseorang ketika telah baik di dalam dua hal tadi, yaitu istisyarah dan istikharah, maka dia akan mendapatkan ilmu, agama, takwa. Ya. Dia akan mendapatkan guru, ma'had yang kuat di dalam ilmu, sesuai di dalam agamanya dan ketakwaannya. Kemudian kata Syekh, di antara adab yang perlu diperhatikan seorang penuntut ilmu adalah tawadhu kepada gurunya. Janganlah dia mengangkat suaranya, jangan dia mendebatnya. Janganlah dia mencari kesalahannya. Apabila, kata Syekh, kamu melihat, apabila kamu mendapati kesalahan dari gurumu, ketika dalam proses belajar, maka jangan langsung ditegur. Tapi carilah kesempatan yang dimana antara kamu dan dia dapat mengingatkan kesalahan tersebut, yaitu dalam keadaan tersembunyi. Kemudian kata Syekh, di antara hal yang perlu diperhatikan oleh seorang penuntut ilmu adalah hendaknya dia selalu hadir ya di dalam menuntut ilmu. Dari awal sampai akhir pelajarannya. Jangan dia hanya datang di awal tapi tidak datang di akhirnya. Ini beberapa adab yang Syekh kemudian mengingatkan kembali. Yang pertama, memperbaiki di dalam menuntut, hendaknya dia mencari guru yang tepat. Kemudian setelah dia mendapatkan guru yang baik, dia bertawadhu, merendah diri kepada guru tersebut. Kemudian dia selalu menjaga adab di dalam majelisnya, kemudian selalu hadir di dalam majelis-majelis ilmu yang diajarkan oleh Syekh. المجموعة الثانية من الآداب التي يوصى بها طالب العلم تتعلق بدرسه، كيف يتعامل مع درسه. أيضا العلماء أوصوا طالب العلم بمجموعة من الآداب تتعلق بدرسه. أول هذه الآداب عليك أن تبدأ بحفظ كتاب الله أولا، ثم بحفظ متن صغير من متون الفقه، ثم تحفظ كتاب الله، ثم تتبعه بحفظ متن صغير من متون الفقه. هذا الأدب الأول، تبدأ بالحفظ،
ثم بعد أن تحفظ، طبعا لا تحفظ لا القرآن ولا غيره من العلوم إلا بعد أن تصحح ما تحفظه على شيخك حتى لا تحفظ خطأ. فإذا أول ما تبدأ به الحفظ، والعلماء يقولون من حفظ المتون حاز الفنون، وأنا علمت أن معهدكم هذا متخصص في حفظ المتون، وأن عندكم متون معينة تحفظونها، فأوصيكم بالاهتمام بهذا الجانب بالذات. وهناك مجموعة من المتون يعني نسقها ووضعها قسم حفظ المتون في المسجد النبوي، ممتازة جدا لطالب العلم، عبارة عن 5 مستويات، لا بأس أن يسأل عنها طالب العلم في هذه السن المبكرة، ويحافظ ويحاول أن يعني يسير على منهاجها، ولا بأس أن تتبنى إدارة المعهد هذا التوجه، فتقرر على الطلبة هذه المستويات ال5 من المتون ليحفظوها. هذا هو الهدف الأول أو الأدب الأول. والأدب الثاني، بعد أن تحفظ المتن ابحث عن شرح، اطلب من شيخك أن يشرح لك ما حفظت، ويقرر عليك كتابا يشرح لك المحفوظ. إذا حفظت متنا في الفقه مثل المتن الذي هو مقرر عندكم هنا في الفقه، متن الدرر البهية للشوكاني، طلعت عليه اليوم، له شرح لنفس المؤلف، لا بأس للشيخ بعد أن يحفظ التلميذ هذا المتن أن يقرر عليه هذا الشرح ويتابعه معه حتى يفهم الألفاظ التي في المتن الذي حفظه. إذن في هذه المرحلة على طالب العلم أن يحذر من الدخول في مسائل الخلاف والسؤال على أقوال العلماء، بل يكتفي فقط بحفظ القرآن والمتون، ثم بعد أن يحفظ يبدأ في الشرح. ثم من الوصايا المهمة في هذا وأنت تتلقى العلم حفظا وشرحا وفهما، عليك أن تكون حريصا على سؤال معلمك عما لم تفهمه من العلم الشرعي، وإياك أن يحول بينك وبين السؤال الحياء الذي هو خلق غالب في هذه البلاد، والحياء مطلوب في كل شيء إلا في طلب العلم، لأنه لا حياء في الدين. فإياك أن يمنعك الحياء من السؤال، لأن السؤال هو مفتاح العلم، كما جاء في الحديث: إنما شفاء العي السؤال. العي معناه إيش؟ معناه النقص في العلم، النقص في الحاجة إلى الشيء، إنما تشفيها لأنها مثل المرض تشفيها بإيش؟ بالسؤال. فيحرص على أن تسأل شيخك ومعلمك على كل مسألة، ولكن اسأله بأدب، وإياك أن يفهم شيخك من سؤالك أنك تتحداه مثلا أو تختبره. إذا فهم هذا فإن هذا من سوء الأدب، يجب أن تجعله يفهم أنك تسأل لتعرف المعلومة وليس لكي تختبره هل يعلمها ولا ما يعلمها، لأن هذا من سوء الأدب. واضح؟ إذن هذه آداب مهمة في طلب العلم بالنسبة للمتعلم مع درسه. يبدأ بالحفظ، ثم شرح المعلم، ثم بعد ذلك السؤال، وليكن حريصا على حضور الدروس كاملة ولا يتغيب عنها أبدا، لأن الغياب يفقده قيمة العلم. Kemudian Syekh Hafizahullah Ta'ala melanjutkan di antara adab seorang penuntut ilmu dengan pelajarannya. Ketika belajar, di antara adab-adab diwasiatkan oleh para ulama
Sebutkan oleh Syekh yang pertama adalah seseorang hendaklah menghafalkan Al-Quran. Setelah dia menghafalkan Al-Quran, kemudian dia berpindah menghafalkan salah satu di antara matan ilmu, matan kecil, seperti matan fikih dan matan yang lainnya. Kemudian setelah Anda menghafalkan suatu matan kecil, kemudian sebelum kamu melangkah lebih jauh, hendaklah kamu memperbaiki hafalan matan dan hafalan yang sudah kamu hafal kepada seorang guru, agar kamu tidak terjatuh ke dalam kesalahan terhadap apa yang kamu hafal. Kata Syekh, beliau menyebutkan perkataan para ulama, man hafidhal mutun nalal ulum, funun. Barang siapa yang menghafalkan ilmu, matan-matan ilmu, maka dia akan mendapatkan ilmu-ilmu yang begitu luas. Kata Syekh, saya mendengar ma'had ini di antara ma'had yang berkonsentrasi di dalam menghafalkan matan-matan ilmiah. Kata Syekh, ini sangat bagus. Kata Syekh, ini bisa dikorelasikan dengan apa yang ada di Masjid Nabawi. Bahwasanya di Masjid Nabawi ada 5 tingkatan, yang semua 5 tingkatan di dalam menghafalkan matan-matan ilmiah. Kata Syekh, ini bagus. Seandainya setelah menghafalkan matan-matan ini bisa disesuaikan dengan apa yang dilakukan di Masjid Nabawi. Kemudian ada berikutnya, kata Syekh, setelah ketika kita menghafalkan Al-Quran, kemudian menghafalkan matan-matan ilmiah, berikutnya ada kita berpindah, kita meminta kepada Syekh, guru kita, agar menjelaskan, mensyarah dari matan ilmiah yang telah kita hafalkan. Di antara matan fikih yang Syekh tahu, yang kita pelajari di sini adalah matan Ad-Durar Al-Bahiyah, yang dikarang oleh Imam Syaukani rahimahullah. Dan kata Syekh, beliau udah baca dan juga disyarah langsung juga oleh penulis sendiri, yaitu Imam Syaukani rahimahullah. Hendaklah, kata Syekh, seseorang ketika mempelajari suatu matan, dia juga mempelajari syarahnya, karena agar dia memahami lafaz-lafaz yang ada di dalam matan-matan tersebut. Kemudian kata Syekh, hendaklah ketika mempelajari matan-matan fikih tersebut tidak terlalu mendalam di dalam mempelajari khilaf-khilaf para ulama, atau tidak terlalu jauh di dalam membahas perkataan para ini, terlalu jauh di dalam masuk dalam perdebatan para ulama. Kemudian yang ketiga, kata Syekh, di antara setelah kita menghafalkan, kemudian kemudian mempelajari syarahnya. Yang berikutnya, kata Syekh, yang tidak kalah pentingnya adalah seseorang bertanya tentang apa yang dia tidak ketahui dari pelajaran tersebut. Hati-hati, kata Syekh, dari sifat malu ini, malu bertanya. Karena sifat malu ini yang Syekh ketahui adalah sifat yang umum ya, dari orang-orang Indonesia, orang-orang yang berada di negeri ini. Ya, kata Syekh, malu di dalam bertanya ini sesuatu adalah akhlak yang tercela. Akhlak yang tercela. Orang yang malu di dalam bertanya, dia tidak akan mendapatkan ilmu. Karena sesungguhnya bertanya merupakan kunci di dalam mendapatkan ilmu. Nabi SAW mengatakan, innama syifa'ul as-su'al. Sesungguhnya obat dari kebodohan adalah bertanya. Kata Syekh, bersemangatlah kamu di dalam bertanya semua apa yang kita tidak ketahui, tapi bertanya dengan adab. Jangan ketika kita bertanya kita mengetes guru kita. Kita mengetes guru kita dari apa pengetahuan yang kita tahu. Ini kata Syekh, ini adab yang buruk. Jangan kita bertanya untuk mengetes kemampuan dari guru kita. Ini sesuatu yang harus diperhatikan. Kemudian kata Syekh, beliau ulangi lagi, adab yang perlu diperhatikan pada menghafal Al-Quran, menghafal matan, kemudian mempelajari syarahnya, kemudian bertanya. Kemudian harus menghadiri pelajarannya secara sempurna dari awal sampai akhirnya. نأتي الآن إلى الآداب التي نختم بها إن شاء الله، وهي الآداب المتعلقة بك في تعاملك مع نفسك أيها الطالب النجيب. أول أدب ينبغي لك أن تحرص عليه هو كما ذكرنا في البداية طهارة القلب وصلاح النية. كلما حاولت نفسك أن تبتعد بك عن النية الصالحة أرجعها. كل مرة لا بد أن تجدد النية، لأن الشيطان لن يتركك، كل مرة يتسلط عليك حتى يفسد عليك عملك، لكن عليك كل مرة أن تذكر نفسك أنك في طريق الله.
وأنك سائر إلى الله، وأن هدفك رضا الله، وأن غايتك هي الجنة، يجب أن تتذكر هذا دائما، لأن هذا يعينك باستمرار على الصبر ويطرد السآمة والملل، لأن الملل سريع، النفس البشرية ملولة، يأتيها الملل والسآمة بسرعة، ولكن أنت كيف تستطيع أن تقضي على هذا السآم والملل؟ بتقوية صلتك بالله. كن قوي الصلة بالله من خلال الطاعات، اجتناب التزام الفرائض والإكثار من النوافل حتى تزكي نفسك. الله سبحانه وتعالى يقول: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كيف تزكي نفسك؟ بتقوى الله. الله تعالى يقول في الحديث القدسي: ما تقرب إلي عبدي بأحب مما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يمشي بها، ويده التي يبطش بها، ويده التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. إذن هذه المرتبة العالية من القرب من الله تعالى كيف تنالها أيها الشاب المطيع المؤمن؟ تنالها بكثرة، أولا بالالتزام بالفرائض، وثانيا بالإكثار من النوافل، نوافل الصلاة، سنن الرواتب التي تكون مع الصلوات، صلاة الضحى، الوتر، صلاة الليل، واضح؟ الصلوات، صلاة سنة الوضوء مثلا، كل ما وجدت مناسبة للصلاة فصلي، وخاصة صلاة الليل. هذا يقربك من الله ويطهر نفسك وقلبك ويجعل روحك قابلة لتلقي العلم الشرعي. نوافل الصيام، صيام الاثنين والخميس، الثلاث الأيام البيض من كل شهر، صيام يوم عاشوراء، 6 من شوال، يوم عرفة، 9 من ذي الحجة. هذه كلها مواسم للخيرات، كلما أكثرت منها كلما أصبحت أقرب إلى الله تعالى، حتى تصبح وليا من أوليائه يسددك ويرشدك ويهديك ويجعل قلبك متفرغا للطاعة ومقبلا على عبادة الله. إذن أول وصية يوصى بها طالب العلم في هذا المجال أن يطهر قلبه ويزكي نفسه ويقوي صلته بالله، ويجدد النية كل وقت يتذكر، كل ما الشيطان أن يبعده عن طريق الله يرجع. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. إذن الاستعاذة من الشيطان وذكر الله تعالى وتجديد النية، هذه كلها من الأشياء التي أوصيكم بها يا أبنائي حتى تكون تسهيلا لكم في طلب العلم. ثم من الوصايا المهمة لطالب العلم أيضا الحرص على الوقت، وخاصة في هذه المرحلة العمرية التي أنتم فيها، مرحلة الصغر والصبا. هذه المرحلة مرحلة ذهبية، إذا ذهبت لا تعود، والعلم في الصغر كالنقش في الحجر، فيجب أن تحرص على كل ثانية من عمرك في هذه الفترة، لأن هذا العمر هو العمر الذي القابل للحفظ والقابل للفهم. بعد أن تكبر قليلا ستجد أن هناك فرق، يصعب عليك الحفظ ويستغلق عليك الفهم وتصبح تعاني مشقة، بينما الآن إذا استطعت أن تكبح هواك وتضبط وقتك، وقت ضبط دقيق حتى لا تضيع منك لحظة، يكون لك وقت للدرس ووقت للأكل ووقت للنوم ووقت للمراجعة ووقت للعب ووقت لزيارة الأقارب ونحو ذلك. تقسم وقتك بدقة متناهية، وتتخذ من الصلاة أسوة وقدوة في هذا. الصلاة الله سبحانه وتعالى قسمها لنا 5 أوقات في اليوم. الفجر له وقت يبدأ وينتهي، الظهر له وقت يبدأ وينتهي، المغرب، العصر، كلها لها أوقات. هذا لماذا؟ حتى يعلمنا كيف نقسم أوقاتنا،
كيف نربي أنفسنا على قيمة الوقت؟ لأن الوقت هو العمر، فإذا أنت لم تقسمه ولم تنظمه ولم ترتبه يضيع في الفوضى. الفوضى تضيع كل شيء، لكن الشيء المرتب المنظم يكون الفائدة فيه أعظم. واضح؟ فنظم وقتك واحرص على أن لا يضيع منه ثانية، لأنك بذلك تكون قد أطعت ربك وأصلحت من شأنك وحصلت على ما تريد. أيضا الوصية الأخيرة التي أختم بها الاقتصاد في المأكل والمشرب والنوم. هذه شهوات جسدية، إذا أنت أطعتها وتركت نفسك على ما تريد فإنها لا تتوقف، فتأكل بلا شبع وتنام بلا حساب وتشرب بلا حدود. لا ينبغي لطالب العلم هذا. أولا لأن الشبع في نفسه يقلل من القدرة على الفهم. عمر رضي الله تعالى عنه يقول البطنة مذهبة للفطنة. البطنة مذهبة للفطنة، يعني الإنسان لما يشبع الإدراك عنده يضعف ويقل، ولذلك عليه أن يقلل من الطعام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. لقيمات، وإن كان لا بد فاعلا فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. فإذا احرص على أن لا تكثر من الطعام وأن تأكل في حدود ما تحتاج، وكذلك احرص على أن لا تنام أكثر مما تحتاج. وهذه الأمور كلها إدارة المعهد تتولى تنظيمها للطالب، تحدد له وقت النوم ووقت الصحيان، وقت الأكل ووقت المذاكرة، هذه الأمور تنظمها الإدارة. ولكن طالب العلم ينبغي له أن يكون هو نفسه حريص على تنظيم وقته والاحتفاظ بالوصايا التي تعينه على طلب العلم. أسأل الله تعالى أن ينفعني وإياكم بما سمعنا. Kemudian Syekh melanjutkan nasihat, yaitu nasihat dengan dirinya sendiri. Kata Syekh hafizahullah ta'ala, di antara adab seorang talibul ilmi kepada dirinya sendiri, hendaklah dia mensucikan hatinya, memperbaiki niatnya. Setiap kali hatinya mengajaknya untuk keluar dari niat yang saleh, hendaklah dia berusaha menarik kembali hatinya untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap kali syaitan mengajaknya untuk keluar dari niat yang soleh, hendaknya dia berusaha melawan hal tersebut. Kata Syekh, ingat-ingatlah bahwasanya setiap kali tujuan kita melakukan niat soleh tersebut adalah jannah, ke surga Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh, karena ketika seseorang tidak ikhlas di dalam beramal, itu akan mudah sekali terdatangi malal, yaitu kebosanan, kejenuhan. Hendaklah di antara hal yang memudahkan kita jauh dari sifat jenuh adalah selalu menata hati kita di atas keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Syekh, di antara adab seorang thalibul ilmi kepada dirinya sendiri adalah selalu menjaga amalan-amalan yang wajib. Amalan-amalan yang diwajibkan Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia melengkapinya dengan amalan-amalan yang sunnah. Allah Subhanahu wa taala mengatakan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan telah beruntung orang-orang yang mensucikan dirinya dan merugi orang-orang yang mengotori dirinya. Kata Syekh hafizahullah, seseorang ketika menjaga amalan-amalan wajibnya, kemudian dia dilengkapi dengan amalan-amalan solehnya, maka dia telah mensucikan hatinya, membersihkan hatinya. Kata Syekh, kemudian Syekh menyebutkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai seorang hamba. Di antara hal yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah seseorang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan sunnahnya. Apabila dia baik dalam amalan sunnahnya, maka dia akan selalu berjalan, melihat, menyentuh, dan semuanya itu karena Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Syekh, talibul ilmi dia menjaga salat duhanya, salat witirnya, salat sunnah wudunya, salat qiyamul lailnya,
puasa Senin Kamis, puasa Syawal, dan puasa-puasa sunnah yang lainnya. Karena kata Syekh, seseorang apabila menjaga amalan-amalan sunnah tersebut, maka dia akan menjadi di antara orang-orang yang wali-wali Allah, orang-orang yang akan mudah ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia akan bersih hatinya, selalu di atas ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia selalu terjaga dari gangguan-gangguan syaitan. Kemudian di antara nasihat Syekh hafizahullah taala adalah dia hendaklah seorang penuntut ilmu menjaga waktunya, terutama di waktu-waktu di waktu muda ini. Karena belajar di waktu muda ini adalah waktu yang sangat berharga. Sebagaimana dahulu pernah dikatakan bahwasanya belajar di waktu kecil itu seperti memahat di atas batu. Kata beliau, waktu mudamu adalah hakikat umurmu. Kata beliau, karena di waktu kecil seperti ini, waktu yang sangat mudah sekali kita memahami, mudah sekali kita menghafal. Berbeda ketika kita sudah tua, akan sulit sekali untuk menghafal, sulit sekali memahami. Kata Syekh, oleh karenanya sehendaknya kita semua memperhatikan waktu belajar, memaksimalkan waktu di waktu-waktu muda seperti ini. Kemudian nasihat Syekh berikutnya adalah hendaknya di waktu ini kita mengatur waktu, membagi waktu dengan tepat di dalam menuntut ilmu. Ya. Karena di antara kunci kesuksesan seorang thalibul ilmi adalah dia memperhatikan dan membagi waktunya. Kata Syekh, di antara contoh yang paling kuat, suri tauladan yang paling kuat kita di dalam mengatur waktu itu adalah solat. Bagaimana solat tersebut diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap solat ada waktunya. Apabila telah terlewati maka terlewatinya. Solat ini mengajarkan kepada kita untuk selalu iltizam dengan waktu. Kemudian Syekh mengatakan, jangan pernah antum sia-siakan sedetik pun dari waktu yang antum berada saat ini. Kemudian kata Syekh, nasihat berikutnya beriktisar. Hendaklah antum tidak berlebih-lebihan di dalam makan, minum, tidur. Jangan antum makan, minum, tidur tanpa batasnya. Karena di antara nasihat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, bahwasanya apabila kita terlalu kenyang itu akan melemahkan akal seseorang. Oleh karena kata Syekh, jangan terlalu kita berlebih-lebihan di dalam makan dan minum. Makan secukupnya, minum secukupnya, dan tidurlah secukupnya. Kemudian kata Syekh, di antara hal beliau pun menyebutkan hadis Nabi SAW, bahwasanya Rasul SAW mengatakan, cukuplah Bani Adam ketika dia makan itu beberapa suapan yang dapat menegakkan badannya. Apabila dia harus makan lebih, maka diperhatikan sepertiga untuk makannya, sepertiga untuk nafasnya. Kemudian kata Syekh, alhamdulillah, di Ma'had ini insya Allah sudah mengatur waktu-waktu antum, kapan antum tidur, kapan antum makan, yang mempermudah antum di dalam jalan menuntut ilmu. Kemudian kata Syekh, kemudian di akhir nasihat tersebut beliau kembali mengingatkan kepada kita semua untuk selalu menjaga niat, selalu menjaga niat. Setiap kali kita kembali kepada niat yang buruk, kepada niat yang tidak ikhlas, hendaknya dia berkembali kepada Allah Subhanahu, meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala agar selalu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam Syekh. إذا في أحد عنده سؤال أو شيء خلينا. Kata Syekh, apabila ada hal yang perlu antum tanyakan, tafadhal. Tafadhal, yang mau bertanya pakai bahasa Indonesia boleh, pakai bahasa Arab boleh. Is'alni, cuma. Ya Allah, sanawi ila bahasa bil Arabiyah yang baru sampai kelas 1 boleh bahasa Arab, boleh bahasa Indonesia. Tafadhal. خلاص نختم. عندك سؤال؟ طيب ما دام ما في أسئلة نختم بهذا، والحمد لله وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. لنا إن شاء الله لقاء غدا
بإذن الله سنشرح فيه بإذن الله متن الأصول الثلاثة، ونسأل الله تعالى أن ينفعنا بما قلنا، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taib, kata Syekh, kalau tidak ada pertanyaan kita tutup. Insyaallah besok ada pertemuan. Beliau akan menjelaskan matan dari usul salasa. Insyaallah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerangi, menunjuk kebenaran menjadi suatu kebenaran dan agar kita ikuti, kemudian kebatilan menjadi suatu kebatilan agar kita jauhi. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.